ketika suami ngorap saat tidur. Allah aja nggak tega loh ngelihat dia tidur kecapean. Masih ibu tega? Katanya Nabi Muhammad, Allah bilang kalau ada seorang laki-laki tertidur malam dalam keadaan kelelahan karena seharian bekerja untuk menghidupi anak istrinya, dia tidur dalam keadaan diampuni dosa-dosanya. Malam-malam tidur nyampe ngorok, itu sebel, ya ampun nggak bisa tidur nih. Padahal dia kerja tuh bukan buat Allah, buat kamu. Masa Allah aja nggak tega, kamu tega sih sama dia? Sian, hilangkan segala kemarahan-kemarahan. Bulan Ramadan, kalau tidurnya orang lagi puasa, nilainya ibadah. Allah aja nggak tega, dia tidur aja ditulis pahala. Masa kamu tega-teganya sih? Bang, puasa tidur mulu. Dia tidurnya ibadah, kamu ngomel dosa. Dia lagi ibadah, kamu gangguin.